Naid, croeso ysgol gyfer maes Yrfa. Ti wedi gweld y sialens rwyfo sydd gyda ni heddi. Wyt ti'n edrych mlaen i'r gêm Olympedd? Beth pa weithgaredd ti'n mynd i hoffi edrych na mwyaf? Beach volleyball. Na'r 100 metr. Ti'n teimlo bod y gemau Paralympaidd yn cael digon o sylw mewn cymhariaeth efo'r gemau Olympaidd? Maen nhw'n dechrau ennill tir ar y gemau Olympaidd, ond i edrych ar yr ymdrech maen nhw'n rhoi i mewn. Maen nhw'n dangos i bob trwy'r siampl be maen nhw'n gallu gwneud os maen nhw'n benderfynol a ddim yn poeni gymaint ar be mae pobl eraill yn meddwl ohonyn nhw hefyd. Pwy gystadlaethau ti'n edrych ymlaen at mwyaf? Tos am un y sefyll allan, mae'n siŵr bod y 100 medr neu'r 200 medr. Ond mae hynna drosodd mewn flash, felly dyna'r 400 medr. Mission hardy, go as fast as you can. Just the daffodil di gwywer beth i gyda Always hard.